Nai tongnai joto rangchakni mari kiching song tai khapani takhuk tai bukhuk songno haino hai norokno tini phung kwchangni jorao Bangalore, Karnatak ni kaisa koktwma nokno phunukna digi thangwi tongo. Koktwma rok hwnkha belai kheno uanama singsa eba tai kirima singsa, obo haino phatar haste rogo bo wngwi tongo. Tripura hasteo siming sikok akarya chini Tiprasa rok. Phiyaba phatar hasteo chini Tiprasa rok bo sikok wngwi tongo tak phano. Phiyaba o sikok tamungwi wngnani nang, ma chaya eba ma nwngya, oboni bagwi da wngna nang khna, naki ba buini no mokol naithok, buini manwi naithok no naisigwi mai wngwi de khokmani kwlai khna khapang takhuk tai bukhuk song. Obo lukurokno kok sanai, tamgwi sikok ongkhorwi chanani nang eba tangwi kaisani nukhungni tei kaisa nukhungni borok thangwi manwi khogwi kharnani nang. Obo hairokno lukurokni comment, lukurokni uansukma, obo chini Kok TV no comment khlai sadi, khapang takhuk tai bukhuk song. Koktwma rok wngkha Palia Bangamara, Purbo Takarjola, Takarjola Sipahijola Tripura ni khoroksa takhuk. Bini mung wngkha Padma Rai Debbarma, buphani mung Biswarai Debbarma. Biswarai Debbarmani sajla Padma Rai Debbarma. Tripura hasteo ajimung kwrwi, Tripura hasteo chamung nwngmungni biyal, rang puisani biyal, rang puisano tamungwi obab khai tongna nang hinwi phatar hasteo thangwi bo Hyderabad hai jagao thangwi bo samung tangwi tongmani phatar hasteo Padma Rai Debbarma. Phiyaba Padma Rai Debbarma bo Hyderabad o samung tang tongwi manino, phiyaba Hyderabad o samung tangwi mamung-liya. Phiyaba Padma Rai bini tongmung chaya, bini raida chaya, bini akol sitra wngwi de bo Hyderabad ni kharima phaikha, na sikok wngwi de kharima phaikha, na buini manwi khogwi de khari phaikha, obo tabuk belai kheno naimung eba swngmung. Phiyaba Padma Rai Debbarma bo Hyderabad o samung tang tongmani bo khari ma phaikha thikno. Phiyaba yango Bangalore hasteni je Karnatak, oro o khoroksa Bikram Debbarma hinwi tongo, bo aro o je malikni oro samung tang tong phano bo khoroksa oroni kwcham tai bono malik daityo rijak. Phiyaba o je Bikram Debbarma bai je Padma Rai Debbarma phoning twi call kwrwngwino bo Bikram Debbarmani o jagao samung tangnai hinwi phaimani Bangalore amchai eba Bangalore hasteni je Karnatak o. Hwnkhe a jagao phaiwi akonwi je malik saka bono je nwng photo bui rohordi je samung tangna phainaini hinwi Bikram Debbarmano malik saka. Malik samani yagulo Bikram Debbarma je yango Padma Rai Debbarmani photo bukha tai bini Aadhaar card bo photo buwi malikno rohorkha. Thik ase, oboni pore malik accept khlaikha yango Bikram Debbarmano, jahetu bo oroni kebo kwcham mwrwgwi tongma bo je Karnatakni. Hwnkhe aboni yagulo kheno je Padma Rai Debbarma malikni thanini rang je bini nokni rang 2000 bo khogwi kharkha tai nokni manwi bo khogwi kharkha. Phiyaba tabuk Padma Rai Debbarma, tabuk Takarjola amchaini Padma Rai Debbarma, Bangalore haste phano tongtho, ba bo Chennai o phano tongtho, bo Hyderabad o phano tei kiphilwi thangtho, Delhi phano thangdi. Phiyaba tabuk je Tiprasa rok nugwi tongkha hwnkhe mo je Padma Rai Debbarma no romwi tonni hinwi koikha yang Bangalore hasteni o je Karnataka o tong tongnai Bikram Debbarma. Khapang takhuk tai bukhuk song Bikram Debbarma tini phungono chwng bai phoning twi kwrwngmani, bini je dukhu kosto, jodino o cherai tabuk je rang khogwi khar thangnai, je manwi khogwi khar thangnai je Padma Rai Debbarma, bono rutugwi kari maya hwnkhe eba bo oinai gosiya hwnkhe tabuk Karnataka o je tong tongnai je kwcham khoroksa Bikram Debbarma bini mungri se case khainani hinwi koktwma wngwi tongkha khapang takhuk tai bukhuk song. Oboni bagwino norok bo Bangalore hasteni je Karnataka o tong tongnai takhuk Bikram Debbarmano norok bo kisa saijo khlaidi, norok bo kisa chubajabai khapang takhuk tai bukhuk song. Aboni bagwino koikha Bangalore haste tong tongnai, Chennai o tongnai, Hyderabad o tongnai o takhuk songrokno koikha takhuk Bikram Debbarma. O cheraino je japha nuk tongkha hwnkhe norok romwi tondi eba chwngno sahadi hinwi saka khapang takhuk tai bukhuk song. Nainaidi tamo saka chini Kok TV ni phoningo Bikram Debbarma. हम लोग का इधर में ऐसा हुआ है, वो हैदराबाद में रहने वाला है। तो इधर काम नहीं है बोल के उसको हम लोग लेके आया है फोन से। उसको हम लोग पहचानता भी नहीं है। फिर इसका वो फोन से हम लोग से बात किए थे। तो उसका बाद में अभी 6-7 दिन काम किया था। तो अभी वो ओनर को कुछ भी बिना बोल के, लॉक वॉक नहीं करके, वो कल सुबह भाग के चला गया है। तो इधर ओनर मेरे को फोन करके बोला है, कुछ सामान चोरी हो गया बोल के। वो क्या सामान चोरी क्या सामान चोरी, क्या सामान चोरी लेके, चोरी करके भाग गया उसको? वो मेरे को भी इतना मालूम नहीं है, वो इतना मतलब सिर्फ बोला है, चोरी करके लेके गया है, पैसा भी 2000 रुपया लेके गया है, ऐसा बोला था। तो मेरे ऊपर में अभी जिम्मा है, उसको हम आदमी ढूंढ के दिया था ना। तो अभी इसीलिए ओनर मेरे ऊपर में केस डालने के लिए फाइट कर रहा है। सुबह में, आज सुबह में मेरे को फोन किया था। तो उसको मैं अभी बोल रहा हूँ रिक्वेस्ट करके, जहाँ भी वो बेंगलुरु हो, हैदराबाद में हो, लेकिन वो मतलब ओनर को फोन करके रिक्वेस्ट करना है, वो लोग का गलती नहीं है, हमारा ही गलती है बोल के उसको फोन करने के लिए मैं रिक्वेस्ट कर रहा है इसको। तो हम लोग को पकड़ा जाएगा ना, हम भी इसीलिए उसको मतलब जहाँ भी रहो वो सुनेगा तो वो ओनर को फोन करके बोलने के लिए हम उसको रिक्वेस्ट किया है। आप कहाँ रहने वाला आदमी? आप कहाँ रहता है? अभी हम लोग बेंगलुरु में है, कर्नाटक में है, बेंगलुरु कर्नाटक। उसको हम काम दिलाया था बेगूर में। तो ओनर भी बहुत अच्छा है, लेकिन वो कैसा करके चोरी करके लेके गया, वो लोग को मतलब हम लोग भी मालूम नहीं है। इसीलिए आप मीडिया पर्सन है ना, इसीलिए वो ग्रुप में डाल दीजिएगा, बेंगलुरु में और हैदराबाद में डाल दीजिएगा, उसको काम दिलाना नहीं है। क्योंकि वो कोई भी आदमी काम दिलेगा तो वो चोरी करके भाग जाएगा, तो वो पकड़ा जाएगा ना। इसीलिए सब आदमी को, हम त्रिपुरावासी को भी बोल रहा है, बाहर में जो भी काम कर रहा है, वो आदमी को काम देने का नहीं, क्योंकि हम पिक भी डाल देगा, उसका फोन नंबर भी डाल देगा, उसका आधार पूरा फुल डिटेल डाल देगा। ठीक है भैया, मेरा बात सुनिए। और बोलिए। चोरी करके वो भाग गया था आदमी, उसका नाम क्या है बा उसको तस्वीर आपका पास है, क्या है? तस्वीर है, तस्वीर भी है, पिक है, इसका आधार है, सब पता लग जाएगा। अभी है, आप डाल दीजिएगा। उसका नाम भी उधर है, मतलब, सब कुछ है। उसका नाम क्या है? अभी उसका नाम तो मेरे को मालूम नहीं है, आधार में नहीं देखा है, लेकिन उसको मलांग मलांग बोल रहा है। मलांग बोल रहा है। नहीं, मलांग बोलता है उसको। उसको त्रिपुरा का आदमी है? हाँ, त्रिपुरा का आदमी है वो। त्रिपुरा का आदमी है ना? नहीं, टाकरजला का ऐसा साइड ऐसा बोल रहा था। टाकरजला। अच्छा, उसका नाम भी आधार कार्ड में देख पाएगा, उसका नाम पद्मा राय, पद्मा राय देवबर्मा है। पद्मा राय देवबर्मा, ऐसा ही है। उसका उम्र 12/1/1986। बहुत ज्यादा उम्र है, ऐसा नहीं होना चाहिए था उसको। बहुत ज्यादा उम्र है, 50 साल का ज्यादा है वो। तो इसीलिए उसको रिक्वेस्ट कर रहा है, मालिक को फोन करके बोल देने के लिए। आपका बेंगलुरु रहने वाला आदमी हो, स्टूडेंट हो, वा कर्मचारी हो, ये उसको बारे में क्या बोलना चाहते हैं? वो चोर को पकड़ने के लिए, और हैदराबाद भी है, चेन्नई भी है, कोलकाता भी है, वो आपका तिपरासा है, उसको क्या बोलना चाहते हो उसको पकड़ने के लिए? मतलब मेरा बात ऐसा है, सबको हम नमस्कार करना चाहता है, क्योंकि एक आदमी के लिए हम लोग 10 आदमी खराब हो जाता है, क्योंकि दूसरा जगह में भाग सकता है, हम लोग का कर्नाटक में भाग नहीं सकता है, क्योंकि इधर हैदराबाद जैसा नहीं है, बेंगलुरु जैसा नहीं है, इधर भाग सकता है, ऐसा नहीं है। हम लोग का इधर है, लोकल है, लोकल का काम है, मतलब जो भी काम है नहीं करना से बोल के जाने का, मतलब हम लोग नहीं कर सकता है बोल के। तो इसलिए अभी वो बिना बोल के चोरी करके भाग गया है ना, तो मेरे ऊपर में पूरा जिम्मा है। हम तो अपना आदमी बोल के, वो हैदराबाद में खाना नहीं मिल रहा है, ऐसा नहीं मिल रहा है बोल के वो उसको लेके आया था। हम भी पहचानता नहीं है उसको, फिर भी वो ओनर मेरे को बोल के आधार दे दो, फोटो दे दो बोल के, मेरा पास फोटो और आधार था इसका। तो इसका जान पहचान मेरे को कुछ भी नहीं था। तो आप ऐसा कीजिए, सबको मैं बोल रहा हूँ, हैदराबाद हो, बेंगलुरु हो, कलकत्ता हो, मुंबई हो, जहाँ भी हो उसको देखे, क्योंकि इसको काम दिलाना नहीं, क्योंकि हम जो फंस रहा है, सब आदमी को वो फंसाएगा, क्योंकि वो अच्छा आदमी नहीं है। अच्छा, उसको तस्वीर आपका फोटो में खींच किया ना उसको? हाँ, फोटो भी है मेरे पास। ठीक है, कोई बात नहीं। आपका नाम क्या है? मेरा नाम विक्रम है। विक्रम देब्रमा है ना? जी, जी। ठीक है भैया, आपको देब्रमा है, मैं भी देब्रमा है, ठीक है। आप देब्रमा से बात करिए और बेंगलुरु रहने वाला को क्या मैसेज देना चाहती है और दिल्ली रहने वाला आदमी को क्या मैसेज देना चाहती है और हैदराबाद में आदमी को क्या मैसेज देना चाहती है, काकबरक से मैसेज दे दो थोड़ा, ठीक है? कोई बात नहीं, और ट्राइबल देब्रमा से बात करिए। Sari takhuk, tabuk nwng je main nangwi tongmani, bahai nini je uansukma, nini je kha khama, tabuk o je sikokno romnani thangkha hinkhe nwng bo bahai khe tabuk je Bangalore hasteo tongnai chini Tiprasa, ba Hyderabad o tongnai chini Tiprasa, ba Chennai o tongnai chini Tiprasa, Kolkata o tongnai chini Tiprasa, borokni bagwi nwng tabuk tamo borokno message na muchung ba plus nwng je o je nini o jaga phai je manwi khogwi tlang thangnai nini owner ni, o je sikokno nwng romnani bagwi tamo message na muchung tabuk? Network ni nai o khe slow. Network slow. Jotono samung tang chanai. Jotono chwng samung tang chanai borok. Phataro phaiwi kom bes phano ajilainani hinwi phaimani. Hinkhe kaisa borok bo jodi atwi samung tangnaino jodi omo hai khe duka riwi ba malik thani rang rok twlangwi khartang hwnkhe ba abo belai chaya. Abo bo tini salsaya, bo por dino bo omo hai khenai. Bo hai cherai na, cherai hina buya, 50 sal bini 50 bosor boyes borok boyeskor, bo atwi nani chaya. Abono bini photo bo rijaknai, bini bumung rijaknai, Aadhaar pura address rijaknai. Abono joto takhuk bukhukno nang sao, bo hai borokno samung rok nai ta rithun plus nijino thwinai. Mane bono kunu jaga phano chini Tiprasa rok phatar haste jora twi bono bisas ta khaisi to. Bisas ta khaisi to, omo hai ta. Je, nini o jaga o nwng bono bisas khlai ma chaya ma nwng ya Hyderabad o wng tongkha hinwi, phone bai kwrwngwi, nwng bai kwrwngwi, je nwng twi phaimani yagulo, je omo hai kheno nini owner ni thani rang tlang kha, tai manwi khwnwi khogwi tlang thang kha. Khogwi tlang thang kha. Bono duk kari kwlang kha mane no buino bo duk kari wano. Aboni bagwi no niji kwrak khai tongnani wngthun, mane bo hai borok rokno samung rok phano riya wngthun omoni kok tani. Hwnkhe jodi no manjak kha hinkhe, rom tongnani bagwi le nwng tamo message ri? Rom tongnani bagwi khai mohai do. Bo jwtwi bo jesa borok phano tabuk bono nukha. Nukha hwnkhe sudu bono swngnani wngthun, nwng o malik bai je bo khar phaimani malik ya da? O malik no call khai satun, bini sago kunu dus kwrwi, ani sago no dus, ang no ani sago no bul wngkha, ang je kunu osubida wngwi phano, mane ang ma phaikha hinwi phano sawi bo malik bai kok pailai thun, atwi jodi wngya hwnkhe bono romnani bagwi chwng baidho wngnai. Acha, jodi bo oinai ko siya hwnkhe bini sakni no? Bo khud bini malik bai kok sawi, ani no bul wngkha sir, o mai wngkha hinwi jodi bo saya hwnkha hwnkhe bono chwng romnai, Hyderabad phan tongthun, Bangalore phan tongthun, je jaga phan tongthun, chini je Tiprasa samung tang tongnai rokni bisingo no abo hai chwng bini photo riwi, address riwi chwng bono romwi karinai. Acha, acha. Hwnkhe nini sinimung khe, nini mung khe nwng bo jaga tong? Ang Karnataka o tongo, ani bumung Bikram. Karnataka mane abo tamo, mane Bangalore, Karnataka? Bangalore, Karnataka. Oh, acha, acha. Hwnkhe nwng sudu tabuk je bini o je hamya chaya wng tongmani no, tabuk nwng romnani tai plus bini bono jodi bo abo hai khe gosiya hwnkhe nini against o malik le tamo hinwi tong tabuk nwng jokhon twi phaimani? Abo malik ano tini phungo call khai hai ro, direct sao nini bumung ang case rinai hinwi sao do. Hwnkhe ang khe saka, ani bumung le tangwi case rinai sir, hinwi swngkha ang. Hwnkhe hai phano bo sao nini bumung ang case rinai. Hwnkhe ang khe to chini Aadhaar rok hoite, PAN card hoite, Google Pay hoite, jotono mo number mang. Hwnkhe bahai khe chwng to log log ni manjak thanai bile. Hwnkhe aboni bagwi no ang malik bo ano jolijagwi kuri suka. Hwnkhe ang bo bai bo kok kaham khe sai manliya, phone tangni kha. Sudu case rina simi hinai. Hwnkhe jodi ano bo case rikha hwnkhe to ang bo bono rutuk ma karnai bila na. Aw, aw. Kaisa borok mwsaya manwngya hinwi chwng khairogwi naharwi kam ri rikha, kam maya hinwi, hinkhe bo tabuk jodi omo hinkhe khar thangkha hwnkhe bahai khe chana ba. Abo chini borokni bumakhang sok ble. Aw. Hinkhe nwng phataro bo omo haino cholibo, Tripura bo omo haino cholibo, hinkhe bahai khe chalainai sadi. Obono. Do hwnkhe takhuk nwng chini kok TV bai kwrwng hwnmani bagwi nono belai belai kheno phung kwchangni jorao hambai ma rio tei nono dhonyobad.